Malawi Today. Mkulu wa polisi mdziko lino Amerini Yoram wati akudziwa anthu amene akhala kunyamula ziwanje komanso kuonesa zionetsero zimene zakhala zikuchitika mdziko lino. Iwo anakana kutchula mayina a anthuwa koma anati ofesi yawo ikugwira ntchito pa nkhaniyi. Yoram amayankhula izi ku nyumba ya malamulo pamene komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachitetezo inawayitanitsa kukayankha mafunso pa nkhani ya kulowa pansi kwa chitetezo mdziko lino. Tinayankhula ndi Yoram. Instances amene adachitikapo ife anthu tadziwa ndipo tidagwira tunena kale kuti anthu ali pa belo. Apolisi ambiri amene amaoneka pa zithunzi ifeyo sitimayiona mwa individual, timayitenga scope ya zinthu zimene zinachitikira. Mukudziwa kuti zinthu zidachitike kuno, zinthu zidachitika kumachinga, zinthu zidachitika kuchiradzulo, zidachitika ku Palombe, zidachitika ku Tyolo, zidachitika ku Blantyre. Ndiye zikachitika motero musimunganene kuti issue ikhoza kukhala yonena kuti mwina munthu mmodziyo walakwitsa. Ndifa chake timati tiyena anthu amenewa abwererenso ku school. Mmene tikuganizira za chisankho ifa tufuna chisankho chidzayende bwino, fa mukumbukira mmene timanenera muja panali malo angapo amene atchulidwa. Tsono malo angapo amene aja ndiye kuti akuchita involve asilikali angapo. Ndiye kuti yankho lake likhale lokhudza asilikali ochulukirapo kusiyana ndi mmodzi. Amerini Yoram mkulu wa polisi mdziko lino. Koma wa mpando wa komiti Salim Bagas wati iwo chomwe akuyembekezera ndi zotsatira pa ntchitoyi. Ngati komiti ya palamenti timatsogozedwa ndi malamulo a palamenti mu komiti imene chimene timafuna kudziwa ndi chonena kuti ziwawa zimene zakhala zochitika mdziko lino zikuchitika bwanji pamene tili ndi apolisi ngati achitetezo. Ndiye lero ndinawayitana ndithu inspector general apolisi kuti adzatifotokozere kuti kodi zimenezi zikuchitika bwanji zina zomachitika pakuti apolisi ali pomwepo. Ndiye iwo amafotokoza mbali yawo ndikupira kuti munali momwemo mwamveranso mmene amafotokozera. Ndiye chomwe tinganene kuti tikhutira kapena kuyambira lero kupita kutsogolo kunena kuti ngati zimezi sizichitikanso kapena ngati zingachitika nkumangidwa pomwepo. Ndiye kuti ineyo ndizakhala kuti koma sindingatende pano kuti sindakhutire kamene ndakhutira chimene tinayitanira pano njoti tidzamve mbali yawo afotokoza mbali yawo. Ndiye nkhani ndiyoyambira lero kupita chitsogolo. Salim Bagas wa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachitetezo. Koti lalikulu loweruza milandu ku Lilongwe lati lidzapereka chigamulo chake pa 5 August chaka chino pa nkhani yokhudza kutumiza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary ku South Africa kuti akayankhe milandu. Jaji Mzondi Mvula yemwe akumva mlanduwu waonjezeranso nthawi yomwe Bushiri akhalebe mfulu pomwe mlanduwu akumva kufikira pomwe kotili lidzapereke chigamulo. Waloli laikanso 12 June chaka chino ngati tsiku lodzamva mfundo za mbali zonse pa mlandu wokhudza awiriwa. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nkhani yokhudza mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wake Mary inalinso mkhoti. Bwalo lalikulu loweruza milandu ku Lilongwe lapereka ziganizo zingapo pamomwe mlandu uyendere. Jaji wa High Court Mzondi Mvula omwe akumva mlandu walamula kuti awiriwa asawatumize ku South Africa kufikira kotili lisapereka chigamulo pa nkhaniyi. Ndipo mbali ya boma komanso maloya a Bushiri akuyenera kulemba mfundo zawo ndi kuzipititsa ku kotili pasanafike pa 12 June. Awapona kita ndi loya wa Bushiri. Koti la Tiko Mantino lapitiriza chileso chimene chinaperekedwacho kuti maklayenti athu sapita ku South Africa mpaka koti liunikire nkhani kumapeto kwake. Ndiye chileso icho chizipitirirabe mpaka nkhani imene izakambidwe yayi ku High Court. Sitimene wamupasa mfundo zathu chifukwa tangolandira kumene judgment ija achamukumbukira nango werenga koma atawerenga nakuti asakukonza pandiapa. Ndiye tangolandira kumene zolozuloli ndiye pakadali pano pati kukonza mfundo zathu zoti tikalakatule ku High Court chomwe tiona kuti zinakulika ku Magistrate Court. Ndipo kotili likuyembekezeka kudzapereka chigamulo chake pa 5 August. Mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wake Mary akuwafuna mdziko la South Africa kuti akayankhe milandu yokhudza kugwiririra komanso ya zachuma. Winston Kaimira, Zodiac, Lilongwe. Anthu okhala mozungulira malo otchedwa Kasano ku Kalonga adzudzula akuluakulu a khonsolo ya Bomali ati kamba kochedwa kumanga chipatala chaching'ono cha Kasano zomwe ati zikusokoneza ntchito za umoyo mderali.
Mmodzi mwa anthu odandaula Smith Katuya watiuza kuti kamba kakusowa kwa chipatala anthu aderalo akukakamizika kuyenda mitunda yopitirira makilomita 13 kukafika ku chipatala chaching'ono cha Mpata. Mneneri wa khonsolo ya George Mponda wati kuchedwako kwadza kamba kamavuto azachuma. Adams Mdaninge walemba ripoti ili. Ngakhale kapezedwe ka thandizo la zaumoyo lapamwamba ndi nsanamira ya mfundo zokhazikika za bungwe la United Nations maka namba 3 yolimbikitsa kukhala ndi moyo wabwino, kapezedwe ka thandizo la zaumoyo pakati pa anthu akumadera ku mizi ndi vuto lalikulu kwambiri mdziko muno, kamba kuti amakakamizidwa kuyenda mitunda italiitali kuti apeze thandizo, ndipo amodzi mwa malowa ndi Kasano boma la Kalonga. Mmodzi mwa anthu odandaula ku derali a Smith Katuya ati odwala amakakamizidwa kuyenda mtunda makilomita opita 13 kukafika chipatala chaching'ono cha Mpata, komanso kuononga ndalama zokwana 10,000 kwacha. Anthu akumafera munjiramo malingana ndi distance kumapanga fake minded kuti akafikire Nsanga Mankhwala. That's why anthu ambiri akazi awa akamapita mochedwerako pang'ono akumachirira munjira. Zimene zikhazakhazi kumapangisa kuti izifa ana ang'ono akumafera munjira, kungofika paja upeza kuti malaria anamugwirisisa kwambiri. Moti chaka cha 2024 ichi taruzapo ana almost 4. Poyankhapo pa izi, mneneri wa khonsolo ya boma la Kalonga George Mponda ati kuchedwa kuli chomwechi kamba kamavuto azachuma, ponena kuti ndalama zimene analandira pansi pa thumba la Jesse sizinali zokwanira kuti agwirire ntchitoyi, kuchititsa kuti agwirire ntchito zina zimene zinayima kwa nthawi yayitali. Ndalama imene ndalandira mu chaka chino cha boma izi zimene zabwera kupasikwa thumba lija timaliri Jesse ndi ndalama zochepa. Ndiyeno khonsolo inali ndi maprojekti ena amene anakhala ngati ayima monga mwachisanzo tinali ndi project ya Kasowa maternity unit imene imafunikanso kuti imene igwiridwe. Ndiyeno ndalama zili 40 zinayi zochepa zinapita kale ku maprojekti amene anayimawa. Maluma Zodiac ndi Adams Payment undani. Akatswiri ena za umoyo adzudzula boma paganizo lochititsa mayeso a mchigulu kwa ogwira ntchito za umoyo mdziko lino, ponena kuti njirayi ndiyo chepsa ntchito imene anthuwa amagwira. Omenyera ufulu wa zaumoyo wa George Jobe wati mayesowa akanawachita mu njira yolemekeza komanso yotetezeka. Ngakhale unduna wa zaumoyo wati palibe chovuta pa ndondomeko ya mayesoyi, oyankhulira pa zaulamuliro a Victor Chipofya wati kutero ndi kunyozetsa ntchito imene inayenera kulemekezedwa. Tili ndi ripoti imene walemba Western Guta. Pofuna kuonjezera chiwerengero cha ogwira ntchito za umoyo, unduna wa zaumoyo wakonza zolemba ogwira ntchito zosiyanasiyana omwe adzachite mayeso a mchigulugulu m'madera osankhika. Njira yowalembera ntchitoyi sinasangalatse anthu ena, pomwe womenyera ufulu wa zaumoyo a George Jobe wati njirayi ndiyonyozetsa ntchito ya zaumoyoyi. Ajobe ati njira ya mayeso otere mbuyomu inapweteketsapo anthu, ndipo inayenera kukhala phunziro makamaka polemba ntchito anthu ofunikira kwambiri ngati awa. Iwo ati kulemba ntchito a zaumoyo ndi nkhani yabwino polingalira kuchepa kwa akatswiriwa poyerekeza ndi kuchuluka kwa anthu ofunika thandizo la zaumoyo. Tikuyenera kutengapo phunziro ndi kumaligwiritsa ntchito phunziro limenelo nthawi zonse pamene tikuyitana anthu kuti mubwere tidzalembe ntchito, musachitovutika kuyamba malembera makalata, mudzangobwera ndi mapepa anu. Tizikumbukira kuti panapa pachitika chipwirikiti, ndiye pakuyenera kukhala dongosolo komanso njira zopereka chitetezo kuti zinaje zisachitikenso. Naye katswiri wa zaulamuliro a Victor Chipofya wali pafunika kuwaunika moyenerera anthuwa, ndipo kuti chilemberembe chotere nchosayenera ndipo chingavulalitse anthu. Ndizokhumudwitsa kunena kuti chinthu chofunikira kwambiri ndi umoyo wa anthu. Ani ngati dziko tiyenera kuti tizionetsa danga kuti wina aliyense akugwira ntchito kuganiza umoyo wa munthu akhale kuti munthuyo ndi katswiri wapita ku sukulu anaphunzira kuti anthu angathandize bwanji. Anthu 158 adavulalapo mu Juni pa bwalo la Katoto mchaka cha 2021 pamayeso ofanana ndi omwewa, pomwe unduna wa zaumoyo pa nthawiyo unati zinachitikazo linali phunziro ndipo sizidzachitikanso. Ndine Western Guta kumangochi. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac, ndipo mauno muli ndine Pirirani Tambala tonenso mitu yake tisanapitirire. Zotsatira za kafukufuku wa University ya Mubasi pa chitetezo cha anthu pa msewu zaonetsa kuti ana asanu ndi mmodzi akukhudzidwa ndi ngozi ku Blantyre.
mkulu wa polisi Amerini Yoram wati akudziwa mayina a anthu amene akhala akunyamula zikwanje nkumasokoneza zionetsero mdziko lino. Khoti lalikulu lidzapereka chigamulo pa 5 August pa nkhani yokhudza kutumiza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary ku South Africa, ndipo mzamasewero timu ya bangwe All Stars ayitetsa. Zotsatira zoyambirira zakafukufuku pa chitetezo cha anthu pa msewu imwe University ya Mubas ndi ena achita zaonetsa kuti ana asanu ndi mmodzi akukhuzidwa ndi ngozi ku Blantyre. Poyankhula pa msonkhano opereka zotsatirazi ku magulu okhudzidwa, mmodzi mwa omwe anatsogolera kafukufukuyu Alusizi Kambalame wati mwa zina izi zili chomwechi kamba kakulephera kwa anthu kutsatira malamulo a pa msewu komanso kuonongeka kwa misewu mu mzindawu. Taona kuti ana ambiri amene ali msinkhu wopita ku sukulu amakhala mungozi. Ena mwa iwo amaona mwina sanali mwina mgali moto kapena mwina kugunda umene koma amakhala aona. Pa ana amene tinakwanitsa kukumana nawo ndi kuyankhulana nawo zikuonesa kuti ana okwana 64% ndi ana amene anaona ngozi, ndipo ana 6% ndi ana amene iwo wanene anapezeka kuti analiwa ngozi kaya mwina kugundidwa kapena iye mugalimoto imene achita ngozi kapena mwina anali pa njinga kukhala pa ngozi ndithu ndi zimene taona, ndipo 11% ndi kulana limene lamva mwina kwa azinzawo kunyumba kwa anthu amene akukhala nawo kuti pakuti paja panachitika ngozi. Ndizo zikutionetsa kuti Blantyre munomu ngozi zikuchitika kwambiri. Alusizi Kambalame mphunzitsi ku University ya Mubas. Mkulu woona za pansewu ku nthambi yoona za pansewu Henry Masoka wati zotsatirazi zithandiza pa ntchito yophunzitsa anthu za pansewu. Pazinthu zambiri zimene zaperekedwa ngati kudandaula komwe kuliko komwe kumachitika pansewu kwa ana aja, watoonetsa kuti ana aja akutha kukhala ndi maphunziro oyenerera kuti ateteze miyoyo yawo pansewu. And wakudandaula lina limodzi limene lilipo kwambiri lokuti anthu ena samatha kutsatira zimene zayikidwa pansewu kuti tiziteteze miyoyo ngati anthu anjinga. Tipezeka kuti mamawa timakhala ndi ka program pamene road traffic inapanga pamene timaphunzitsa ana kuti azitha kuwolokesa ana anzawo pansewu mothandizidwa ndi aziphunzitsawo mamawa. Kamene kaja mupeza kuti anthu ambiri anjinga satsatira malamulo amene zimativuta kupanga track koma muona kuti pano pabwera that enforcement imene akutithandizanso MRI pano kuti azitsitsa ku registration fees okuti njinga zija zilowetsedwe mu makaundula ndi mayina ndi kupatsidwa manambala amene timatchula registration number kuti ino ngati anthu amene sakumvera ndikuphweka kupanga identify kuti njinga ya munthu wakuti ndimene sinamvererero pansewu ndikuwatsatira ndikuwaphunzitsa anthu aja bwino. Henry Masoka, mkulu woona za mayendedwe a pansewu ku Blantyre. Nduna yoona za ntchito apita dimba achenjeza eni minda ikuluikulu mdziko lino amene yakulemba ntchito matenanti kuti asiye mchitidwewu, kupanda kutero boma liyamba kupereka zilango zokhwima. Adimba ati izi zikusemphana ndi malamulo a dziko lino amene anawasintha mchaka cha 2021. Wilson Henry walemba ripoti ili. Nduna yoona za ntchito apita dimba lachitatu anatulukira mwadzidzidzi ku estate ya Mbazi kudowa kuti akaone okha mavuto omwe ogwira ntchito akumana nawo kumeneko. Pa ulendowo ndunayi yapeza kuti ogwira ntchito za tsiku ndi tsiku kapena kuti malebala amalandira 3,400 kwacha pa tsiku, ndipo amagwira ntchito kuyambira 6 koloko kwa mmawa mpaka 6 koloko kwa madzulo osapumira. Adimba apezanso kuti mwazina matenanti pa estetiyo amalandira 15,000 kwacha pa mwezi, komanso kupatsidwa matumba awiri achimanga ngati malipiro awo, ndipo ambiri mwa iwo amagwira ntchito popanda zodzitetezera. Ndunayi inaonetsa kukhumudwa kwake pa mchitidwe wa eni masiteti omwe akuti akupitiriza kumalemba anthu ntchito ngati matenanti ngakhale kuti pali lamulo loletsa mchitidwewu. Pali malebazi amene alembedwa ntchito komanso pali malebazi amene ndi matenanti, chifukwa tikati tenanti ndiye kuti munthu anatengedwa kwawo kubwera pa famu panopa ndi kumpatsa malo oti azilima. Pamwezi paja amapatsa chakudya ndi zina ngongole zosiyanasiyana. Chaka chikatha amazagula fodya uja pa mtengo odziwa iwowo. Amakitonati Kawawa omwe ndi tenanti pa esteti anati kwa zaka 25 zapitazi palibe phindu lililonse lomwe anapezapo pa ntchito yawo ya utenanti,
kamba kuti eni estate iyo amagula fodya wawo pa mitengo yotsika monga 550 kwacha pa kilogalamu. Mkulu woyang'anira estate ya Mbazi a Clifford Kafera Panjira anati akonza zolakwika zonse zomwe ndunayi yapeza. Pali zinthu zina ngati za migwazo tazimva zimenezi tiziyang'ana tikambirana ndi mabwana wathu kuti tisinthe tikepe milingo imene anthu atha kufikira kugwidwa ka ntchito. Pakadali pano ndunayi yalamula eni estate iyo kuti ayimitse kaye ndondomeko yogula fodya kuchoka kwa matenanti yake kufikira boma litakhazikitsa mitengo yatsopano ya chaka chino. Kuchokera kuno kudowa m'malo mwa Zodiac ndine Wilson Henry. Banki yaikulu ya Reserve yati ikufuna kampani yoyima pa yokha kuti iwunike kuchuluka kwa miyala ya mtengo wapatali yomwe ikugula komanso ngati ndiyolingana ndi milingo ya pa dziko lapansi. Mneneri wa RBM wa Boston Market Banda wati banki yachita izi kuti ifanane ndi momwe zinthu zimayendera maiko akunja. Palakali pano katswiri pa nkhani za migodi Dr. Green Malunga wati boma ligwiritsenso ntchito zopezekazi poona zomwe makapoona komwe miyala imachokera. Andrew Viano walemba ripoti ili. Kudzera ku Reserve Bank boma lidayamba kugula golide komanso miyala mtengo wapatali pofuna kuthana ndi anthu omwe amazembetsa miyala mtengo wapatali. Banki yakhala kuchita izi kudzera ku Export Development Fund EDF koma pakhala pali dandaulo kuti ntchitoyi yakhala isakubweretsa ndalama zakunja. Koma kudzera mkalata yomwe RBM yatulutsa banki ikufuna kampani yapadera kuti iwunike miyala mtengo wapataliyi. Nini wa banki ya Boston Market Banda ati izi cholinga chake ndikuonetsa kuti zomwe apeze zifanane ndi zomwe apeza iwo atawunika kale. Ifeyo mkatimu tilinawo kale amene amawunika koma timafuna wina wake wapambali kuti atipatsenso chitsimikizo chimenechi. Ngati chitsimikizo mwina chachitatu kuna kuti iyayi mukugula ndi golide weniweni ndipo golide amene mtagulitsa mukhoza kupeza phindu. Katswiri pa nkhani za migodi Dr. Green Malunga wati boma ligwiritse ntchito zomwe apezezi poona komwe golideyu akupezeka. Iziwo ndi golide akuchokera majerati komanso anzathu akukadya ulonga chaku zofufuza za miyala atise kudziwa kuti akafuna kuti apeze mgodi wa golide alowerepo. Mwazina uchita kauninuyu azaonetsetsa kuti miyala ya mtengo wapataliyi ikulingana ndi mmene kunja imakhalira komanso kuti ndiyolemera molingana ndi mlingo wenera. Pofika pano RBM yagula golide olemera 300 kilograms ndipo akuti atamugulitsa atha kubweretsa ndalama pafupifupi $50 million za mdziko la America. Spongezi yambo kuwerenga ripoti limene walemba Andrew Viano. Mzamasewero timu ya Bangwe All Stars yomwe yatuluka mu Super League posachedwa apa ayithetsa kuyambira dzulo. Mwini wa timu Mphatso Jika wati izi zachitika kamba kamavuto asachuma. Iwo aonjezera kuti osewera a timuyi ndi omasuka kupita ku matimu ena. Timu ya Bangwe All Stars sinachite bwino mu mpikisano wa chaka chatha wa TNM Super League zomwe zinachititsa kuti ituluke mu ligi. Timuyi imayenera kumasewera mu ligi ya matimu a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhani zimauno koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mkulu wa polisi Amelini Yoram wati akudziwa mayina anthu omwe akhala akunyamula zikwanje nkumasokoneza zionetsero mdziko lino. Khoti lalikulu ku Lilongwe lidzapereka chigamulo chake pa 5 August pa nkhani yokudza kutumiza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary ku South Africa. Zotsatira zakafukufuku wa University ya Mubas pa chitetezo cha anthu pansewu zaonetsa kuti ana asanu ndi mmodzi akumakhudzidwa ndi ngozi ku Blantyre ndipo mzamasewero timu ya Bangwe All Stars ayitetsa. Mulali ndine Pilira Ntambala mmawa wabwino. Awapachiyani za nyengo ndi amazimu bwenzi losaona nyengo. Mawa wabwino kwa inu nonse muli ndine Itonge Mhoni. Kuli mphepo komanso mitambo ndipo tiyembekezera mvula yamphamvu ndi yamabingu m'madera ena maka amphepere mwa nyanja pomwe chiopsezo chakusefukira kwa madzi ndi chokwera m'maderawa. Chifunga chikuyembekezeka m'madera ena a mchigawo chakumwera komanso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo mphepo yamwera yomwe ikuthamanga pa makilomita 36 pa ola limodzi ikuyembekezeka kupitirira kuwomba pa nyanja ya Malawi kufikira la Mulungu pa 6 April 2025. Izi zichititsa mafunde ochuluka omwe
akupereka chiopsezo kwa anthu omwe akhala akugwiritsa ntchito nyanjayi. Choncho tiye tikhale osamala mnyengoyi. Pofika lachisanu tiyembekezere mphepo komanso mvula ya mabingu maka m'madera a mphepete mwa nyanja. Mauno ku Lilongwe, Blantyre komanso ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 18 pamene ku Mangochi kwafunda ndi madigiri 24 ndipo kwa Nkabu kwafunda ndi madigiri 24. Nthawi imene dzuwa liyembekezeka kulowa lero pa 3 April 2025 ku Lilongwe 13 minutes to 6, ku Blantyre 20 minutes to 6 ndi ku Mzuzu 14 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yona zanyengo ndi zomwezi. Mwana ndine tuonge mhoni mawa bwino.